KSA atum nangkechokche. Kidnap pu kali mati. Kedam si KSA atum neli social media kedam, ketheklong ateng de. Alangtum KSA atum kadokave chelangsi, kedamsi, karjusi kevangsi. KSA asai hem alongsi, alangphan karjupo. Karbi lo kacharli asong aphan lason kiputot neli CEM pule pini press meet kali, kedo kali. Neli inut political party asong pen le pini press meet kehang kali. Pini neli inut CEM pu ahisap le neli dak pini press meet kehang kali, neli pini nanglitum aphan, neli nanglitum aphan nangchohang abang ke neli je Karbi Anglong arat ta chini nangji, pini Karbi Anglong arat atum ta waida klarsap pen chini nangji, neli pini kehang ke abarim Karbi lo kacharli asong keklem abang lo pu pensi neli pini nangtum aphan nangchohang. Ete pi apotlo ma neli pini theklonglo, iyur si ke inut banghini atum pupo, Karbi lo kacharli asong KSA aphan ke boycott nangji, Karbi lo kacharli asong aphan ke pini latum aphan ke adim aklong pek nangne, pini ke Karbi lo kacharli asong aphan ke dak Karbi Anglong nohok ta adim aklong pek nangne det nangji lapen kedo-an amei along tame alangtum aphan boycott nangji lapen condemn nangji pu kaningje neli arjudun longlo pini. Hithi ruibak aphrang pen neli pini an arjudun long social media along. Oko atum ithot ta neli arjulonglo, inut kethek kere kachekrong, J.I. Kathar, neli an adin ta political amei along neli alangliphan sorsa se lapen particular amen sunglo pen neli pupe. Pini asonson Karbi lo kacharli asong aphan alangli pini kipu abang ke je kidnapper student association pu ahin abang ke neli ahin pen ke condemn lo, lason amonit aphan ke Karbi lo kacharli asong aphan lason kapimrem, Karbi lo kacharli asong aphan lason kiputot, Karbi lo kacharli asong aphan, Karbi lo kacharli asong aphan, Karbi Anglong arlo non kedo-an atok ano kedo Karbi atum ta arju tame, Karbi lo kacharli asong aphan ke song phli tame, kidnapper asong kali, Karbi lo kacharli asong ke lake student organization, lapen ke Karbi Student Association, alangli pini atimi ason rat amei pi along kaningje ke Karbi kali latum ke kidnapper student association pu ahin abang ke neli abarim KSA keklemdun abang pu ahin asen pen ke neli condemn lo, lasonson amonit aphan ke Karbi Anglong kachariji lapen Karbi Anglong kilit ponji, Karbi akhei aphan keja ponji, Karbi Anglong aphan ansose kapangtang ponji pu abang ke neli ahin pen ke alangliphan ke a-ot ave, adur ave, lapen alangli ke chelang nangji pusi neli waida klarsap pen nangtum aphan social media along pen neli punglo. Neli ke kaningje, neli lam kipung pensi kaningjelo, neli ning kithi pensi kaningjelo. Karbi lo kacharli asong aphan pini arni anta neli pimrem le pinlang, Karbi lo kacharli asong aphan neli pini arni ta putot te pinlang, Karbi lo kacharli asong aphan neli pini arni anta pimrem relang. Lasi lason amonit aphan jongjung puno, sita asong aphan pu nangne, mane jongjung aphan pudet, lale beleg alam, sita asong aphan. Laso abang ke neli pini Karbi lo kacharli asong aphan lason bang jok le puta neli labang ke neli digest un-e, lason bang jok aphan le Karbi lo kacharli mane asong aphan kipu abang, ateran aphan kipu abang ke neli abang ke neli alangliphan ta neli pini ke condemn lo pusi neli Karbi lo kacharli asong keklem abang abarim ahin pensi alangphan neli pini nanglitum aphan press media hoi pen neli waida klarsap pen pachini. Lasi penap bik tame neli mate halason alama alang Karbi lo kacharli asong aphan kapimrem along neli arjapdunji. Lapen neli nangli mathanok, J.I. Kathar, Karbi lo kacharli asong, je asong inut banghini det kali. Karbi lo kacharli asong, haladak Pratap Chandra Tokbi, lapen ke Gandhiram Timung, akehai atum akarjong nangcherapdunji, lapen halatum akarjong non anta sining angsong along kedo ingthirvet si dolang, lapen ke non kedobom Karbi lo kacharli asong penan keklemdun abangphu bangphi atum ta dopiklang, lasi bang jok aphan ta asong amen pen condemn nangne, jongjung amen pen nangli jongno, mane Tuliram Ronghang laphan jong-ikno, mane Amarsing Tisso aphan jong-ikno, mane Borsing Rongphar aphan jongjung amen pen jongno, Karbi lo kacharli asong aphan ke Kidnapper Student Association pu abangke, asom amen kipu abangke, neli sodak pen pimremlo pusi nanglitum aphan waidak klasa pen social media hoi pen pachinilo. Itum neli social media kedam ketheklong ateng de. Alangtum KSA atum kadokave chelangsi, kedamsi, karjusi kevangsi, KSA asai hem alongsi alangphan karjupo. Anadin ta J I Kathar aphan neli laso counter pipekpinlang, ningjejetpinlang. Ako pini arni J I Kathar aphan kapherele Tuliram Ronghang CM kemanbom kali, Team Karbi Anglong leader ke-en kali. Nelitum aphan ame putot flyover pinpu, flyover bilongle pinpu lonang epi. Nangpipi nang, right do. PIL case pi. Neli thang apupe. Ta neli lahai alam neli RDNA si neli kimbomlo. Nagaland border, Khan Bosti pen Dudu Colony eviction lo, Miya aphan pen Naga aphan eviction ke illegal. PIL case kipi. Miya pen Bangladeshi amili Miya atum aphan Karbi Anglong nangkedo ka-eviction apot ke, lapen Naga atum nangkedo illegal, dak nangkacherai apot lake illegal PIL case pi. Neli halahai neli pachinine, media along ta neli damde. Legally neli che-fight lo, High Court pen neli hailo. Lasi eviction ta success lo. Halahai ke bang political benefit kelongji alam. Seta pini KSA aphan ka-condemn-ji amonit neli ta haihe. Ako jok ta hai, hai longle, lapen hai nangne. Karbi lo kacharli asong ke. KCS aphan condemn longle. Karbi Lammet Amei aphan condemn longle. Latum ke independent organization latum ke. Nangli chini ma chinine ma? Hala mane Kursing. Kursing ta KSA aphan condemn dete, laphan ta hang damdelo. Nangli kidnap pusi pu. Ningje ta bare riko reporter pu. Kali sir, neli abangke alangtum si akoi kipi ko puthak. Alangtum alam, kali nangli pu nang alangtum, halatum along si akoi pilo pulo arju nang ma. Arju nang ma nangli. Kali laphan kali sir. Nangli arju nang ma nangli bisuna, kevang reporter ni nangchinilo, nang respect lo nangli teka. Hala dak pini KSA aphan alang la ka-condemn, Kursing Timung aphan arjuno. Pi apotsi nang KSA aphan condemn nangpo. KSA aphan boycott nangpo nang. KSA aphan adim aklong pi apotsi pek nangne pu nang pulo. Karbi lo kacharli asong aphan. Lasi churi se cholong man thualak pong pulo ke. Alangphan ta arju nangkoklo, KSA atum reply pi nangkoklo. Nang kopi apotsi la netum aphan boycott nangpo. Netum aphan pi apotlo condemn ke, netum aphan nangpu nangpo. Dim klong pik nangne. Karbi Anglong pen ta latum aphan ke plung nangpo. A video theklonglo pu nangli ta. Theklong. Condemn nangji, boycott nangji pu ke. Bang jok ta hai pini. Karbi Anglong lo kethek kere pen chenglo angtan kedo. Thekser reser a political a leader atum aphan ningje hai. Jayanta Rongpi hailo ma? Holiram Terang hailo ma? Biren Singh Engti hailo ma? Khorsing Engti hailo ma? Joyram Engleng hailo ma? Sum Ronghang hailo ma? Horen Sing Bey hailo ma? Dorsing Ronghang hailo ma? Bidya Sing Engleng hailo ma? KSA atum aphan condemn nangji, KSA atum aphan plung nangji, KSA ke kidnapper Student Association pu hailo ma? Amahang thekthelang. Latum ke non political organization. Rat ale kelongji a political party along abe kali latum ke. Lo kacharli asong atum aphan lason pimrem bom pulote konama penem amei meeting along ne SCM pule kedun kali, kedunji kali. Karbi lo kacharli asong abarim keklem pon aba amonit inut pusi neta Karbi lo kacharli asong kachinghon nei abangphu pusi neta haladak neli dunji. Lapen Karbi lo kacharli asong along kedobom ahut movement klembom ahutsi Karbi lo kacharli asong along sub central amei phu neli dobom ahutsi neli Nagaon jail along hatek chiklo jonni ra arnisi neli jail krejang Hemprek amen pen. Lasi J.I. Kathar asonson Karbi lo kacharli asong aphan kidnapper student association pu kapimrem abangke neli digest ode lapen waida klarsa pen neli challenge lo. Alangli nohok ma neliphan nang-challenge lo, neli ra alangliphan challenge si. Penap nama alang kodak a-meeting along ma do neli ta arjap thepji Karbi lo kacharli. BJP aphan puno, RSS aphan puno, political party aphan puno, Team Karbi Anglong aphan puno, lapen council aphan pimrem lo, seta Karbi lo kacharli asong aphan pimrem longle neli waida klarsa pensi nangtum social media aphan pachinilo don mangle atum. Lasi media korte atum ta choningrilo, laso media hok kecheng pen full video pino, lasi J.I. Kathar asonson ke Karbi akhei aphan kerangji abangphu kali. Karbi lo, Karbi Student Association aphan kachinghon amonit kalisi kapimrem amonit, lasi alangli ke Karbi lo kacharli a-student atum aphan, ariso ejang atum aphan keraikom abang kali. Karbi angbongsi divide and rule, Karbi angbongsi groupism kabonai, Karbi lo kacharli aphan kapimrem amonit asongja pupe, songja pute neli hoi he. Hok ingtungte lapen alangli Shillong kapore ahut Karbi lo kacharli asong along dodunlo pu amonit le kopi apotsi alangli sining thok lomte amehang chero apot la alangli ta Karbi lo kacharli asong along dodunvek abangphu pule pi apotsi alang sining kangthok. Ako mane sining leng thok ta amehang chero, amethang si chero lo non ke. Karbi Student Association masi alang kapimrem, lasi laso video non hetsi neli theklonglang morning sam baji 3 apor, lasi theklongdet pen neli ning dukpiklo, lapen alangphan ning kangpiklo. Lapen lason kapimrem aphan J.I. Kathar det kali, anuttin aphan neli pherere Karbi lo kacharli asong aphan neli lason kapimrem abangphu abangphi aphan ke neli ke ichu jeng na neli klemkle lapen phere ta pherere, waida klarsa pensi nangtum press media along ta neli ingtangdak lapen ning thing klarsa pensi nangtum aphansa laso pini media along nangchehang lapen ning kipu, lapen ning kejangje, lapen ning ke-oi, lapen ning keduk, laso pensi neli laso media along nangtum aphan nangkehang lanchot. Ini kan itu. Kursing Timung aphan KSA atum ahem pen hem damdet, laso ajoksi kidnappers pu akoi kipi aputhak, laso aputhak nangli ahin pen kopisi? Nang kopilo mathangte? Nang kopilo laso question nangkarju? Nang komatlo, nang ke, nang Karbi kali ma? Kalang. Mo hen ne pulo mati. KSA aphansi ka-condemn. Kursing Timung komatlo? KSA aphan ka-condemn monit komatlo la? KSA aphan boycott nangji komatlo la? KSA aphan dim klong pek nangne matlo la?